Цӕгат Ирыстоны скъолатӕй бирӕтӕ сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ахуырадон уагдӕттӕм сӕ сарӕзтой нырмӕ бӕстон зылд нӕ уыд. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы бындуронӕй рацараздзысты 13 скъолайы. Федералон бюджетӕй сын рахай кодтой 196 милуан сомӕй фылдӕр. Алагиры фӕндзӕм скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Бындуронӕй цалцӕггонд скъола ног ахуыры азмӕ Алагиры фӕндзӕм скъолайы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, ныридӕгӕн бавнӕлдтой райдайӕн куыстытӕм. Хъуылымбегты Тариэль куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кабинеттӕ суӕгъд кодтой ӕппӕт уӕлдай дзауматӕй, ныр къултӕ сыгъдӕг кӕнынц ӕмӕ полтӕ калынц. Нӕ сывӕллӕттӕн скъола ремонт кӕнӕм. Се нӕбон уымӕ гӕсгӕ. Къултӕ дӕр уӕлӕ сӕ сты, мӕхуыдтӕг дӕм скӕсут. Хафӕм сӕ, сӕрдӕм сӕ, Срӕсугъдтӕ кӕнджыстӕм, танцевальный зал дӕр сын кӕнӕм мӕнӕ. Кафджысты, хъазджысты, зарджысты. Мӕнӕ сабитӕ размӕ ссӕуы хӕусамуддзӕвӕт. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ хъарутӕ ӕмӕ авналӕнтӕ куыд амыдтой, афтӕ-иу базылдысты скъоламӕ. Цы фӕндзай кабинеты дзы ис, уыдонмӕ уӕлдай цӕстдард уыд. Цӕмӕй ахуырдзаутӕ райдзаст ӕмӕ аив кълӕсты ахуыр кӕной, уый тыххӕй сын арӕзтой ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Райдыдтой архайын, цӕмӕй нӕм хъарм уа, сыгъдӕг уа, рухс уа. Алцыдӕр цалцӕг кӕнынц, мӕнӕ зӕрдӕ райы, сывӕллӕттӕ кӕй ӕрбацӕудзысты ног скъоламӕ, афтӕ дӕр ӕй схонӕн и. Ныр дыууӕ къуырийӕ фылдӕр фыдӕбон кӕнынц кусджытӕ. Скъолайы хӕрӕндон, спортивон зал, къӕлидорты сӕ къултӕ сӕрдынц ӕмӕ пъолтӕ ивынц. Райсомы аст сахатӕй изӕрмӕ кусджытӕ архайынц ӕппӕт хъарутӕй. Дыууӕ къуыримӕ дӕр бацархайдтой, цӕмӕй ахуыр кабинеттӕ сӕ зӕронд штукатуркӕ раппарой, къултӕ лӕгъз кӕнын райдыдтой, пъолтимӕ дӕр архайынц. Зӕронд батарейтӕ дӕр раппӕрстой, ног проводкӕ нын скодтой. Мӕ сыл тынг дис кӕнӕм. Паддзахадон программӕ «Развитие образования»-йы фӕлгӕты куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ацы аз. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ацы ӕмӕ иннӕ аз бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты республикӕйы 13 скъолайы. Федералон бюджетӕй сын рахай кодтой 196 милуан сомӕй фылдӕр. В рамках этого проекта. Ацы проекты фӕлгӕты нысангонд цӕуы бындурон цалцӕг, куыд Алагиры фӕндзӕм скъола, афтӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъола дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ноджыдӕр цалдӕр скъолайы пъланмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзысты. Уыдоны хсӕн Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм ӕмӕ Ногиры фыццӕгӕм скъолатӕ. Рацараздзысты сӕ национ проект «Жилье-йы» фӕлгӕты. Алагиры фӕндзӕм скъола арӕзт ӕрцыд 1976 азы. Уӕдӕй абоны бонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Абон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты ӕмӕ хъуамӕ пъланмӕ гӕсгӕ фӕуой ацы аз. Айларты Эмилия Тъехты Айвенго, Ирыстоны хабӕрттӕ.